Yeah, croeso nôl ato ni. Ni'n gorffen yr aglen heddi nôl yn y gegin gyda Lisa. A rhagor o ddanteithion sydd ei bwdyn, ond mae rhai fi sôn gyda gyd ydy'r cig o'n yma. Mae'n special. Mae'n lovely. Mae'n neis. Mae'n neis. Ydy mae'n neis iawn. Mae'n modyner. Ti'n gorfod cyfuniad o'r iogwrt gyda fe? Mae'n neis, ydy. Ti'n gallu blasu'r mint wedyn? Wyt, just odwrt. Right. Rai, teisien ar e? Teisien, to, mewn tray fach arall, tray glan. Tray new with spon. Ti ar maint hyn, gwmwys fi'n beth o dyfu o'r blan. A dwi'n mynd i wneud y gacen gyntaf yn y peiriant yma. Digon rwy'n wneud e llaw, bowlen fawr a llwybren. Ond dwi'n jyst yn meddalu'r menyn yn gyntaf. A wedyn ychwanegu'r siwgr, yr un peth ag unrhyw gacen arferol arall. Cyfuno'r cyfan, mae'n bwysig bod yr siwgr yn diflannu mewn i'r menyn. Right. Hwna yn aml iawn, os ydy'r siwgr yn dwbe, mae'n mynd yn syrup yn y ffwrn, a hwna sy'n neud i gacen i syrthio yn y canol. Felly, sy'n pwrpas hasti yr stage bach yma. Wedyn, i wneud siŵr bod popeth, ddyla, tamed o fyna, wneud siŵr bod y cyfan wedi cael ei lanhau o wylod y bowlen, a wedyn, i'n mynd ddod i mewn peder wy. Felly, ar wy cyfan fyna nawr, ie? Ie, wy cyfan. Yeah. So, na, tri wy fyna, pedwar yn mynd mewn. Right. A wedyn, er mwyn neud yn haws, tamed o flawd hefyd, fel bod e ddim yn cyrdlo. Ti'n meddwl beth mae'n gwahanu? Mae'n bwysig bod yr wyau tymheredd stafell, yr un tymheredd ar menyn, mae hwnna'n helpu yr broblem yna. Ond hefyd, dod i tymed bach flawd, a wedyn cyfuno'r cyfan yna to. O'n i sôn am di robot gyna, robot y gegin. Yw, robot, o, mae'r ein yn gret. Mae nhw bob ma, cofiad. Un pronawn da i hwnna. Felly, cyfuno'r wyau ar menyn, a wedyn, dod i'r blawd a coco fyna mewn ato fe. A i ddod i fe mlaen to. Dyma bach fwy araf trwy ma, nid i gyda ni cymylau o flawd fel yna. A dod â'r cyfan at ei gilydd. Gallwch chi ddod i bach o rinwedd fanila mewn os ych chi am. Hefyd, tamau bach o bwdwr codi oherwydd ni'n mynd i ychwanegu siocled go iawn. A mae siocled yn pwyso. Felly, er mwyn gallu codi'r gacen, dod i bach o'r yr pwdwr codi, a wedyn siocled wedi toddi yn mynd mewn. Dwi wedi toddi hwn yn y microdon. Yn y popty ping. Siocled cyffredin sy'n ti fanna nawr? Ie, siocled tywyll. Reit. Fel bod gyda ni tymed bach, mae digon o fanystran y gacen, felly ôl y siocled nawr, felly siocled tywyll. A i fe eto, ti'n modd, yr un mwyaf uchel, ti'n modd 70% neu 80% neu beth bynnag, ie? Does dim eisiau mynd rhychel, ond o leia 60 byddai ni'n gweud. Right. Os ych chi'n mynd rhychel, wedyn mae'n mynd tymed bach yn bitr. Chyma, mae'n gallu bod tymed bach yn rhygryf. Felly, clanhau'r cyfan wrth yr ochrau fel yna. A chi'n gallu gweld, mae hwnna nawr jyst cyfuno beth sy'n wedi gwasgaru ar yr ymylon. A mae'r gymysgedd yn eitha glib. Oedd gyda fi wyau mowr fyna. Petai'r gymysgedd yn weddol sych ac yn weddol drwm i symud, dyn ni'n ychwanegu tamed o lath mewn iddo fe, yn mwyn rhyddhau e tamed bach. Wedyn, i ddod i fe yn y tin, os ych chi moyn, a mae gyda chi ddigon o hyder, digon rhwydd dod i menyn ar gwylod y tin a bach o coco a'i siglo fe'n bwyty, a pwrpas yna yw darganfod le chi wedi miso gyda'r menyn. O, rhaid i fe? Ie. Mae'n rhoi fel ail orchydd, ond mae chi hefyd wedyn yn gallu gweld ble chi wedi miso. Yeah. Os newch chi'r un peth gyda blawd gwyn, mae'r gacen siocled wedi bod wedi gorchuddio gyda blawd gwyn. Felly, cadw at y coco os ych chi'n mynd i wneud yn y ffordd yna. Ond, beth sawet o flan, parchment lined foil, felly foil un ochr, a'r papur gwrsain yr ochr arall, mae'n rhwydd iawn i allu leino'r tin fel yna, achos mae'n gallu plygu achos yr foil ar yr ochr arall. A mae doi mewn un dy ti fyna wedyn, ysaf? Os, a chi'n gallu ail ddefnyddio hwnna, ddigon rhwydd, mae'n dod mas mor lan ar diwedd y dydd, gallwch chi i roi sychad bach iddo fe a ail ddefnyddio fe, achos mae atymau bach fwy trud na'r papur arferol. Wedyn, dod i hwn i gyd mewn. Wrth gwrs, gallwch chi ddefnyddio yr un recite yn gwmws i wneud cacennau bach neu wneud cacen rownd, chi'n modd. Ond er mwyn wneud popeth yn hawdd, mae hwn yn gret ar gyfer falle parti penblwydd lle mae gyda chi lot o blant neu teulu'n dod drawn ar dros Pasg. Newn ni jyst dod i'r cyfan mewn. A mae hwnna... Ydw. Gymys i amser fyna. Na, fi yn licio teisio, fi ddau unrhyw beth. Ond fi ddim yn bwyd y sawris, mae'n rhaid fwy na pethau melus. Gwyllt y ti yr cig o'n. O'n i ni di dwlu ar hwnna. Nawr ten.
Fi wedi dod i wna yn y ffwrn, mae mewn am ryw 40 munud ar tua 180. Os ych chi'n gweld bod y top yn mynd tymed bach yn rhy dywyll, yn rhy gloi, trowch e lawr tymed bach, yn enwedig os oes gyda chi ffwrn a fan. Mae eisiau, right. Chi'n meddwl, disgyn y tymerau tymed bach. Wedyn, y gyd sy'n ar ôl gyda chi'n ei dweud, ni'n meddwl yno fe. A fel chi'n gallu gweld, mae gyda fi pob math o bethach, bys yn yr arch barch yna gynne, a mae yna llwythi o wahanol wyau bach pasg. Ar un cyfnod, dim ond yr Cadbury's mini eggs oedd ei gael. Right. Nawr mae pawb yn ei wneud, hyd yn oed y rhai eiraidd yma. A dwi wedi dod i cyfuniad o butter icing a siocled mewn fan hyn. Os droiau, ond yr camera yn gyda fi yr ochr hyn, pwy gamera sy'n orau. A just dod i bach o'r butter icing a rhaid yr ochr. Tra bod ti'n ei wneud yna, mae Rodri'n mewn pryd. Dwi'n lico bwyd y sawris, gael gacen siocled. Ydw i yn y ffordd fan hyn os gariau yna? Cariad i'n mlaen, gwysau'n mlaen. Wel ie, hyn am saith y glwch yn sôn am y gacen siocled ag ati, mae'n gystadleuaeth ffantastig gyda ni ar gyfer y pasg. Mae'n gyfle i 5 ohonoch chi ennill wyau pasg ar gyfer y teulu. Na ti'n wobr, ynddi? Ie. Felly fe gewch chi ar y cwestiwn hollbwysig am saith o'r glwch. Hefyd, dyn ni'n llongyfarch sawl un heno. Gan gynnwys y Carmarthen Journal sy'n newydd ennill, gwobr ar anhygoel, sef papur newydd gorau'r flwyddyn. Gawn ni wybod beth yw'r gyfrinach, am tawn nhw sy'n heiddi. Hefyd, Rods, tîm rygbi Cymru o dan i gynod wedi cael penwythnos anhygoel, dw? Grand Slam. A Grand Slam. Mi fydd un o'r tîm yn cadw cwmni i Elin Fflir. A nhw'n gystal o hyn, cwpl o langennech, Sian, o ti gyda nhw 10 mlynedd yn ôl, a ti dyn nhw eto bore yma, yn dathlu penblwydd priodas gwrdd bennig. Ie, priodas ddi ymwnt. Faint o flynyddoedd yw yna, Rod? Ddi ymwnt. 60? Yeah! Hefyd, bardd cenedlaethol newydd Cymru, mae newydd i benodi i Forab Glyn, fydd e'n cadw cwmni ni, ac hefyd band sy'n performo ar dyledu am y tro cyntaf, dwlu ar ei enw nhw o'r gorllewin gwyllt y Dowgi Band. Byddwn nhw yma am sgwrs a chan. Digon wrth ati, Rodd. Lly'n cael pwdyn ar y gyfer. Mynd o'ch allu nas o fi am saith o glwch. Mae hwnna'n edrych yn lyflu, Lisa. Fantastic. Bod darn i chi gath y plant wrth gwrs i wneud beth mynol nhw gyda'r peli fach. Chi ddim curo cacen siocled. Na. Ond mae hwnna'n bish yn anferthol. Un i fawr. Clas y bant. Oes bach. Gyda di hwnna. Ti'n mynd bach yn llai. Fi'n mynd amdani. Ie. Rona i Rodd, sy'n un bach. Mae'n dal ydych yn ffeir. Mae'n digon i gael. Reit, Jenner, cyfarth ni am heddi diolch i Lisa. Prynhawn da fori, fydd Anna Bryant yma yn trafod ymarferion gallwch chi wneud ar ôl i chi enni babi. Mae hi newid gael babi bach i hunan gyda llaw. Gwych, ar ffond gwrthradau hi. Hefyd, bydd gen i gynghorion steil i'r cartreg a'r Carys Tudor, a bydd Heledd Gwyndaf yn parhau ar gyfres yn edrych ar grefftau. Dyn ni'n newyddion ar tywydd ar S4C. Codi Hwyl, John Pierce Jones a Dilwyn Morgan yn anelu am yr ynysoedd ar arfordir yr Iwerddon. Wrtho ni, da da! Da da.